Iei sapwellimatail president en pwihn en apwahpwalih Wahnpoaron Debster Paul, president en General Synod elect de usuhsda, Wahnpoaron Clifford Rochon, oh iangahki me sansal nan mwohn. Ong nan government, kumwail pil ketin kupwur. Dahme sansal iei sapwellimatail whip nan legislature keisek, iei Wahnpoaron Ned. A mie me I sohte patohwan, a kumwail kupwure, sakaradahn wahu wet pil patohwan. Wahnpoaron kan, senior kan, peneinei en Senator, kaidehn Senator, late Senior Pastor Esther, oh peneinei en Sounkoda Riemen, me wia candidate ong Wahnpoaron en Pohnpei, oh pahn patohwan ale kasarawi oh kitail koaros, kumwail ket nan kasarawi. I pahn patohwan kapehse ira riemen wet me wia candidate en Wahnpoaron. I pahn patohwan pekihda Sounpadahk Chester, Chesner Abel, Werek Lolita Santos Abel. Candidate en Wahnpoaron Abel patohwan kasarawiong souleng kapw nan pahr en Kauno 1995. Iangala CE nan riekid, sounkowa nan pahr wet riekid, kasarawiong sounpadahk en mwomwohdiso en Tohnleng, MMCK, Sulai en pahr en Kauno 2016. Oh rahnwet, pahn ale kasarawiong Wahnpoaron. Sounpadahk Daisy Sohku, Werek Felicia Usle Sohku. Ale kasarawiong souleng kapw pahr en Kauno 2000. Towehda CE 2005. Kasarawiong sounkowa en Ononleng 2005. Kasarawiong sounpadahk en mwomwohdiso en Ononleng 2016. Oh rahnwet pahn ale kasarawiong Wahnpoaron en Pohnpei. Kalahngan. kaping, ngehn wahu, keieu sohte ketikihda, ngehn wahu, en paipai pohn sapwellimar President Rahn. Kaping rahnwet keieu, sarawi en sapwellimar Sounkomour. Ketikihda mehla program, ketikihda kapai, ketikihsang ansou reh. Ketikihda kiht, oh ketikihda wei nan sapwellimar Sounkomour, mahsanih, Samat, Samat, Chairman en Wahnpoaron Pohnpei, Wahnpoaron Frederick Albert, Chairman en Charter, Nankin Apwahpwalih, Wahnpoaron Shelton Ned, me pil wia Senator, Wahnpoaron Pender Enkar, me wia Chaplain en Kin Apwahpwalih, Sounkanekid en Kin Apwahpwalih iei Senior Pastor en Nannal, Wahnpoaron Charlie, Wahnpoaron Pilimon Henry, me wia Sounting en Kin Apwahpwalih, me pil ni ansou wet wia Speaker en Kolonia Town Council, oh Chairman en Youth nan Kin Apwahpwalih. Tungoal en wahu lap pahn kupwuren irail oh me sansal me I patohwanda. Wahu tohrohr dokehki Lur, Saukiti, Souwelapalap, oh lapalap teikan me I sohte patohwan. Pil wahu tohrohr I men dokehki irail akan me patohdo patohdo sang nan riatail mwomwohdiso en palien MMCM. Ngehi ketin kupwure, I en kak doula weliandi mwomwohdiso pahieu nan Lopwuwet oh wia sapwellimarail arail tungoal sakaradahn peren en parakapw rahnwet. Pil ni ansou wet, ngehi kupwure pwe I en weliandi, lepidi oh kasamwo irail lapalap akan me ketier de patohier mwowe nan mwoahl sarawi, kasamwo irail rahnwet ong nan mwomwohdiso, lepidi, pil ni ansou wet lepidi keieu en wehi Kiti. Ngehi ketin kupwure pwe I patohwan kamehlele me ansou wet mwomwohdiso patohwan lepidi Senior langadahr pil wet, kumwail en saledek nan arail ansou me kumwail pahn patopato de patopato nan mwomwohdiso. Se patohwan kamehlele me sapwellimamwail ketido de patohdo rahnwet inenen kapaiada mehlel mwomwohdiso lepidi. Se pwoson kamehlele me Kauno kelehpw me sapwellimaniki pwarer en kapai koaros, oh sapwellimamwail doadoahk kesempwal en rahnwet, Kauno kelehpw me pahn kak en kasapahl. A dahme at pwukoa, se men patohwan, kumwail en sapwellimaniki popohl, meleilei, nsenamwahu nan mwomwohdiso, nin duwen Kauno Krais ah mahsanihong wahnpoaron ko, kumwail popohl, pwe ahi popohl me I kihong kumwail. Kalahngan, eri. Kalahngan en Chairman en Lopwuwet, Wahnpoaron Abraham. Kitail pil wia kalahngan, mendahki koul nempe 2, pil men sapwia. Iang tungoalenki sakaradahn kaping pahn kupwuren Kauno Koht ieias, Koht sarawi, Koht limpoak. Pil men wia ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Sounkaweid, mwail kupwuren pahn oaralap, President ko, Chairman en Sahpw, Sounkanekid, Chairman en Wahnpoaron, Chairman en Youth, Chairman en CE, oh President, ei tungoal wahu pil dokedoke ong nan ei tungoal sakarada. I tungoalenki kaping, a mwohn ei pahn patohwanda ei tungoal kaping, I men tiongki ei tungoal sakaradahn pok mahk, I en kak weliandi late senior, oh wia ah tungoal sakaradahn pok mahk pahn kupwuramwail. Pwe I kamehlele me e konehng ah soutaren ei tungoal ansou, me I sohte sakarki ansou me samwalahro. A rahnwet, I men wia ei tungoal sakaradahn pok mahk en weliandi ih, oh pok mahkki soangen wasa tohto kan me kataur kupwuren emenemen sang ni ah tungoal patoh kan de sang ni mwekid kan. Mwail ketin kupwur mahk pwehn kak tungoalenki seiloak ehu me pahn popohl, meleilei oh menseng. I tungoalenki kaping mehlel rahnwet. Mwail mwahngih pwihn ketdi wahu sarawien, pwihn en apwahpwalih, oh sokun, mwail kupwur mahk ansou wet. Wahu ong luhk en madau, luhk pein. E wia mehkot kahpwal ong ie, pwe kin wiawi pak riau nan ehu pahr, ketdien pwihn en apwahpwalih. Eri nan June, e wia kemwseken rahn Nialem, iei ei tungoal pwutak keriau, me wia sounpadahk en mwomwohdiso, e seiloak. Nan January, keieun rahn en tiepene, a senior de ei pwoud, e mwosonda. E wia mehkot me I men en kahpwal ong. Mwail mwahngih, wini katik wet, I songosong en sarasang ie. Pwe ahpw e apwal. Pwe ei tungoal serio, ei tungoal pahpa nohno riei kan, I kosihnen, I kasik, I iang dowehr. Ei pwoud, se patohsang nan kehl wet. Se patohlahng mie kupwur. Mehn tehu, a e mwosonda. I sohte kasikpe. I tangatang kohla, sohte ingila, sohte kohkohlik, sohte rahn mwahu, ieu me I tungoalenki. Pwe I en kak wia de pousoiong ei tungoal kohwa seri. Ahpw iei ihte ei koapworopwor kupwuramwail. Ketdila en rahnwet, e inenen kansenamwahwihiohda, e inenen kaparanihiohda. Ni ansou me se patohla pwe se pahn patohng ie kupwuren wahnpoaron oh sounpadahk, e tungoalenki pwukoa, e pirpir ah tungoal necktie, oh pweriehla oh patohwanohng ngehi oh senior nan mehn. Kahpwal ieu met. Pwutak emen kepen salehdala, ei pwoud pahn tungoalenki. A dahme e pil patohwan, ahpw I en wehwehkier me ni ansou me I pahn patohiong nan ei tungoal pwukoa, sohte pak ehu pahn pwurala. A pahn lohng. Ansou me I sekla se tangodo, e sekla. Eri mepwukat koaros samwala. Ei tungoal kaping en rahnwet, e dokehda kupwur kan koaros. Me ei tungoal wahu sohte sair, mwail ketin kupwurehiong. Nohno kan, wahnpoaron kan, sounpadahk kan, lelohng seri kan, kupwuren limpoak me kumwail kasalehiong kiht rahnwet, e sohte kak men kumwail. Iei kumwail me pahn irisasang, kasohrehsang wini katik me I tungoalenki. I tungoalenki wini wet, I kapakap iei sawas pai. I kamehlele ma pahn sarasang, ahpw ansou I Kauno me mwahu. A iei duwen sakarada me I patohwan tungoalenki, I pil men weliankihte ei tungoal kohwa seri kan koaros, me patopato likio, ahpw sohte kak iang patohng dahme wiawi, oh dahme arail tungoal doadoahk en kataman wet, re pahn tungoalenki lakapw, pwe iei lakapw. Arail rahn de lakapw en limau en seri. Eri kumwail loulou, pwe dahme sohte itar en kak itar, oh dahme sohte kak, a en kak kak, en kak kak nan pahr en Kauno, pahr pahr. Kalahngan, iei ahi tungoal sakarada soutar, kumwail ketin kaitar.